la pietola di Bismantova è una di quei posti che... fairy tale Somebody sh** è un bustile eh? guardalo! 귀inerà... dai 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 come... sono solo solo il Size è fallito guarda! буimpia ammonia, aspetta che sia Allora facciamoci la doscia Dai piscia No me la sto facendo sfruttando davvero E' schifo Ma stai pisciando di là Ma sto pisciando ancora Guarda che sto arrivo E perché sto arrivo Sto finendo di rinari Ma non si vede Non sto pisciando Ma stai sgocciolando Sto sgocciolando Io ho i sui pantaloni Comunque ci sono un sacco di piante strane Ne avevo mai viste Piante strane? Secondo me qualcuno qua Ha piantato anche della marijuana Ma hanno degli odori stranissimi Guarda questo Ah ho visto? Grazie Qua giù Ciao Ciao Dale Adesso li facciamo la foto Il twining Dio che capelli freddi Che capelli freddi? Freddi? Chi è capelli freddi? Sì sì La coda di go Io non sto con Non stai con la coca cola? Naturalmente Happy dov'è A pisciare Stranamente Un po' più sui ratti Soltanano Allora prima eravamo sulla pietra E c'era già abbastanza freddo Stiamo migliorando eh Dove siamo Happy? Ah La coda è l'attenzione pericolo cadute neve Non so stare sotto il cornicimo Weekend primo maggio Noleggio sci Primo maggio noleggio sci Deviamo andare al mare Abbiamo scelto proprio quella più bella Strano ancora Che cosa? Se mi è venuto freddo mi sei congelato Come devi fischarti Devi far ricoverarsi Sì Devi far ricoverarsi All'ospedale La luce col 100 grammi Tanto guarda Non lo sento Non è la tacca Dipende lui c'ha già chiamato Vediamolo schifo Dai valla prendiamo un po' da roba al manier Che dopo andammo aca Un po' di me No Che stavo? C'è il sole? C'è il sole Saluti dal mare Dal mare Dal male Dal male E io ve l'ho detto ragazzi portarvi la giacca Io non ce l'ho Non c'è che si può bere No ce l'hai Quell'altro è più pesante È un 120 Il posto del 100 grammi ci sono 20 grammi in più Madonna Secondo me non è freddo Mi freddo Mi freddo Mi tolgo la felpa Mi tolgo la felpa Che cazzo è una classe ultra La classe ultra La classe ultra ultra Che cazzo Guarda come gli è piaciuta la battuta Ci sono i pesci Ma hai visto il mare comunque È arrivato il mare È arrivato il mare Il tuffino Ci fai C'è il tuffino Dai no Tutti ristonati Gamenga fratte Centro sport Ma c'è la neve? Eh no piano Bene dai Torniamo a ca C'è il cimone C'è la macchina L'importante è quella Dai Epi che scaraccia nel lago Guarda che si è scoppiata lì da lì insieme Inizia a gocciolare dagli occhi Di nuovo Inizia a zigare Nelago Te la fai? Sei morto Epi guarda ci sono le onde Eh ma io mi vorrei tuffare Te mi porti sempre dei posti dove io mi voglio tuffare Ma non è l'occasione Devo accettare il briletto Devo fare Eh eh Ah sei contento Epi di essere anche all'Igonchio? Ah sono contento sì perché ormai stai girando tutte le mie Provincia dell'Emilia Romagna e Toscana Provincia dell'Emilia Romagna e dell'Emilia Toscana L'Appennino Toscana E l'Emilia Toscana Spera essere chiari Sì Chiarissimi Non è Andra che se io sono bello col cappello e tutto lo metti per fumare Non sbaglio Fai a cui quando fiori è comodo Posso fumare? No non puoi No? No Sicuro? Ah quindi non fumerò No piscerò Ah no Fai una cosa nuova dai Fai una cosa nuova Pisci Oh Epi Da lì Noi eravamo là in cima poco fa no? Poco fa Trio Spapo Poco fa Senti mi Io mi metto la prossima volta tu vai lassù Ah tu ti metti lì che mi guardi E ti guardo da là Va bene? Una volta ci proveremo Bella Ci proveremo sicuramente Ma andiamo a Epi là Eh io da qua gli guardo Lo guardo e lo saluto Scendo Mi accendo la paglia viene da piovere il nuvolo e mi spengo la paglia e poi non sta mica tanto bene è la peperonata alle 8 del mattino è il giorno top e morbido andiamo a prendere il miele eh si però ti rischi le punture eh no è il miele del contadino Andre porta sfiga abbiamo le nuvole che ci seguono abbiamo il ragioniere con noi naturalmente dove va guarda guarda come si muove oh fantotti è per quello che ti avevo previsto ad andare a Villa Bidrati perché sta venendo bel tempo fantotti guarda lì che roba vedete che freddo che c'è eh andate in macchina andate in macchina ma io non so freddo ci sono invincibile infattibile io non ho mai freddo ma mai freddo io vivo negli alpini con gli alpini con la gente alpina i veri duri ma fa cagare non fa freddo no fuori di ball via De 3 va De 3 vuoi guidarti vuoi guidarti non mi ci vedo come non mi ci vedo dai fammi andarli dietro no no dai qui di te no te non l'hai ancora provata te non l'hai ancora provata qua no perché c'è dell'aspirina perché io non giro mai senza aspirina donna come gli indiani eh non mi ci vedo